Caithfidh tú just a bheith réchúiseach go maith agus deis a thabhairt do na páistí é sin a oibriú amach ina n-intinn féin, gan a bheith ró dhiúltach orthu má tá siad ag labhairt Béarla agus lig leo Béarla a labhairt ar ais. Ar a laghad tá siad ag éisteacht leis an Ghaeilge agus tiocfaidh sé de réir tar éis tamaill seans go dtosóidh siad ag cur isteach níos mó iarrachta má tá an t-atmaisféar fós dearfach agus má tá siad ag baint sult as. Dia dhuit Nollaig, fáilte romhat a bheith linn inniu. An féidir leat cur síos a dhéanamh ar an obair a bhíonns ar siúl agat féin chun an spórt agus an Ghaeilge a chomhtháthú le chéile? Cinnte, bhuel, tá mé fostaithe mar Oifigeach Forbartha Gaeilge le Muineachán le Gaeilge agus mar chuid den ról sin, bíonn muid ag iarraidh ceangal agus nasc a dhéanamh leis na bunscoileanna sa chontae, ní amháin Gaelscoileanna ach na bunscoileanna, na scoileanna náisiúnta atá ag feidhmiú trí mheán an Bhéarla. Agus mar chuid den obair sin, tugann muid cuairteanna go rialta ar na scoileanna ar fud an chontae ag iarraidh nasc a dhéanamh leis na múinteoirí agus just aithne a chur ar na páistí chomh maith agus na páistí a spreagadh chun freastal ar an champa samhraidh a bhíonns ar siúl againn gach bliain. Ach tús na paindéime thosaigh muid ag smaoineamh faoi rud éigin níos struchtúrtha is dócha agus struchtúr níos fearr a chur ar an obair a bhí ar siúl againne. Roimhe sin bhí muid ag tabhairt cuairteanna fánacha ar scoileanna agus b'fhéidir cuairt amháin in aghaidh na bliana. Agus tháinig muid aníos leis an smaoineamh corpoideachas trí Ghaeilge nó spórt trí Ghaeilge nó cluichí trí Ghaeilge, cibé rud ar mhian leat a thabhairt air. Agus go bunúsach bíonn muid ag tabhairt cuairteanna ar scoileanna ar feadh sé seachtaine agus déanaimse an rang corpoideachais trí mheán na Gaeilge. So go leor de na páistí seo ní raibh tumoideachas ar bith acu roimhe sin. Seo an chéad bhlaiseadh a fhaigheann siad den tumoideachas lán-Ghaeilge. Agus sin an rud a thosaigh muid, tá sé, tá, is scéim phíolótach atá inti anois ach tá mé sásta go leor leis na torthaí atá feicthe agam go dtí seo. Iontach ar fad agus iontach an deis a bheith ar fáil do na páistí atá i scoileanna T2 freisin go gcloiseann siad an Ghaeilge lasmuigh den seomra ranga, amuigh ar an bpáirc peile agus iad i mbun spóirt agus na rudaí a thaitníonns leo mar is minic agus feiceann muid é sin mar chuid den scéim atá againne féin. Is minic nach gcloiseann na páistí seo Gaeilge ach amháin i rith am cheachta Ghaeilge agus tuigeann muid ar fad anois an tábhacht a bhaineanns leis an Ghaeilge a chloisteáil lasmuigh den seomra ranga. So tá muid ag teacht isteach anois go dtí an samhradh, le cúnamh Dé, tá an ghrian ag taitneamh anseo inniu agus is dócha go mbeidh cuid de na múinteoirí atá cláraithe linne ar an scéim agus cuid de na múinteoirí atá linn anocht, b'fhéidir go mbeadh siad ag iarraidh triail a bhaint as seo, an cur chuige seo don téarma deireanach, mar is dócha nach mbeidh turas na scoile agus na rudaí sin a bhíodh ar siúl ar siúl agus is b'fhéidir go mbeidh deis anseo dul sa seans b'fhéidir agus rud éigin, triail a bhaint as rud éigin nua. So an mbeadh trí nod agat féin d'aon mhúinteoir atá ag iarraidh tosnú nó tabhairt faoin spórt a dhéanamh as Gaeilge i scoil T2 a Nollaig? Cinnte, bhuel, is dócha an chéad rud a mholfainn ná agus spriocanna a leagan amach agus ar bharr an liosta an sprioc is mó a bheadh agamsa ná meon na bpáistí a athrú agus meon níos dearfaí agus dearcadh níos dearfaí a chruthú i measc na bpáistí. Caithfidh tú a bheith réalaíoch nuair atá tú ag déanamh corpoideachas trí mheán na Gaeilge, níl na páistí níl na páistí chun a lán frásaí nua a fhoghlaim. Cinnte foghlaimeoidh siad cúpla frása anseo is ansiúd a bhaineanns leis an spórt ach Ní hé, i mo thuairimse, ní hí sin an sprioc is mó. An sprioc is mó atá ann ná dearcadh níos fearr, dearcadh níos dearfaí a chruthú i measc na bpáistí. So sin an sprioc a leagfainn síos. An dara nod is dócha ná, caithfidh tú a bheith dícheallach agus caithfidh tú cloí leis má tá tú ag tabhairt faoi, corpoideachas, mar shampla, a dhéanamh trí mheán na Gaeilge. Is tusa, Tá na páistí ag brath ortsa chun an t-atmaisféar lán Gaeilge a chruthú so caithfidh tú cloí leis agus caithfidh tú, b'fhéidir go mbeidh ortsa píosa beag réamh-ullmhúcháin a dhéanamh faoi frásaí a bheas in úsáid agat agus ní dhéanann sé sin dochar nuair like déanann gach múinteoir corpoideachais plean ceachta amach, cuireann siad plean le chéile ach is nuair atá tú ag déanamh trí mheán na Gaeilge agus mura bhfuil tú cleachtaithe leis sin. Is fiú b'fhéidir cúpla frása a bhreacadh síos chomh maith roimh ré agus ullmhúchán a dhéanamh ach cinnte caithfidh tú cloí leis agus you know ní fiú tosnú amach as Gaeilge agus then faoi dheireadh an ranga tá tú ag labhairt Béarla den chuid is mó. Caithfidh tú bheith dícheallach agus dian ort féin go háirithe an chéad cúpla seisiún. Agus an nod deireanach b'fhéidir ná gan a bheith ró-dhian ar na páistí. Caithfidh tú smaoineamh siar ar an sprioc is mó atá agat agus is í sin atmaisféar lán Gaelach a chruthú agus dearcadh níos fearr a thabhairt do na páistí i leith na Gaeilge. So like má tá tusa ag gearán faoi na páistí nó ag ag tabhairt amach má tá siad ag labhairt Béarla ar ais, like cruthóidh sé fadhbanna amach anseo. Agus fiú feicimse like tá tá páiste 4 bliana d'aois agam féin agus labhraímse Gaeilge leis an t-am ar fad sa teach agus 90% den am tagann sé ar ais as Béarla. Ach dá mba rud é go raibh mise ag gearán agus i gcónaí ag tabhairt amach agus ag iarraidh é a cheartú, jeez, bheinn curtha soir, you know, ní bheadh spéis ar bith agam cloí leis sin agus leanúint ar aghaidh leis sin. So caithfidh tú just a bheith réchúiseach go maith agus deis a thabhairt do na páistí, you know, é sin a oibriú amach ina n-intinn féin, you know, gan a bheith ró-dhiúltach orthu má tá siad ag labhairt Béarla agus lig leo Béarla a labhairt ar ais. Ar a laghad tá siad ag éisteacht leis an nGaeilge agus you know tiocfaidh sé de réir tar éis tamaill seans go dtosóidh siad ag cur isteach níos mó iarrachta má tá an t-atmaisféar fós dearfach agus má tá siad ag baint sult as. So sin trí nod a bheadh agamsa. Iontach ar fad, Nollaig. Go raibh míle maith agat.